Aturang titiang para semeton sareng sami riki ring Batubulan sané kusumayang titiang. Sadurung titiang aturang sesolah puniki, arsa pangastungkaran titiang. Om Awighnamastu Namo Sidham. Atur puspanjali titiang. Pinaka pangatur sembah titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas. Rasa bagia atur titiang. Duaning ring semangkin sida titiang atur ngayah marupa sesolahan Drama Gong. Sakéwanten sadurung titiang atur sesolahan puniki, lugrayang titiang nunas geng sinampura. Duaning janten tembang nunjuk lungsur titiang atur sesolahan puniki. Pamekas sahananing makakirangipun, ledang arsa Ida dané para penonton sareng sami ngampurayang. Ida dané penonton sareng sami sané mustakayang titiang. Mungguing carita sané prayang matur ring rasa mangkin. Boya nénten tios wantah manurga sekar pamungkas. Sekar pamungkas. Sekar pamungkas. Asapunapi mungguing daging caritanipun. Ledang arsa Ida dané para penonton atur nyaksiang kalih piarsayang malih bos-bos. Malarapan pasuecan Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Sida atur titiang ledang pangarsan para penonton sami-sami. Siwasane punika ngagen yukti pangaptin titiang. Sing dimas wara-wara yang kita. Mangku ring Sang Sujana, sané kabaos pradnyan ring sajeroning pamakon. Wénten anggén titiang sesuunan nglantur pamargi titiang kaputra. Ida dané para penonton sareng sami sané istimewa titiang. Wantah kadi sapunika murdaning atur titiang. Tumuli sangkan pasuecan Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Maka miwah Betara Petani Sinampura. Titiang saking paguyuban Drama Gong Lawas. Ping kalih para semeton sareng sami. Sida mangkin karahajengan. Dirgahayu. Dirgahayu. Aduh. Rasa sing santer, sing suud-suud kadi rasa, tur maning sing telah-telah rasa. Apa mawinan? Subatin ia panjang makejang marep kawinan. Yan sang subatin, ia diasta gelah nawang jagat. Ingat jagat ini, i panjang subatin pesan mantuk ring. Punika sangkan mantuk ring Déwa kalintang dana ring ipun i panjang, ngamel ipun i panjang mapesan. Kéwala nyaman langsang ring sajeroning kayun. Indik napi punika? Dados pramangkin matiosan kadodanan Palungguh Cokor Déwa. Pamekasné jeneng bagus. Ida Hyang. Sing taén sing tepukul gelah. Masamita bangis, nyunyunan kapinan gelah. Kadi rasa nyiksik bulu gelah. Dija coba gelah. Ratu Déwagung, titiang pinaka wantilan Palungguh Cokor Déwa. Tandang amunika kadi pamitan Palungguh Cokor Déwa. Ritatkalané titiang jagi titiang paring tangkil ring Ida. Setata Ida mamarga, lan paélingan titiang, matur titiang ten kapireng Ratu Déwagung. Inggih nika sampun mamargi titiang Ratu Déwagung. Mudah-mudahan malu jeneng bagus pasti tangkil. Inggih, inggih, titiang Ratu Déwagung. Sembah Ida. Disubané letak-letakan uli semitan Idéwané. Kadi rasa sing taén sing luwung pintas. Né jani Déwa magegalangan raos. Apa ké mawinan buka kéné sungsut di sajeroning atiné. Saking Ibu Palungguh Cokor Déwa, menika ten becik manah titiang iragi, inayang matur napi iwang Ida. Mamitang kula matur. Ritepané mangkin, durung titiang prasana matur. Kemawon, sajeroné titiang matur, ibu sampunang sarit arsa ring atur titiang. Amarga sing atus sing kayu. Atur Ida. Saget ibu nanggelah kapelian kapining Ida. Ibu misalnya lakar hidup kapining. Apan ada napi ngraos. Dua-dua niku. Yadiastun ibu maraga lingsir, nak patut masih malajah kapining guna, kapining pianak. Sing atus sing malajah kapining. Yén indik kasuécan, tan suka titiang napi. Kadi rasa pikir kenang titiang ring sekolah. Dadi Buang-buang saja ibu kapining Ida. Nénten. Mengkéngkén Ida kali siap bumi dadi kéngkén. Oh iya, Pak. Ibu sampun punika sekian titiang. Titiang masemeton sareng di kampung. Pamekas ngajak tiang, tiang urusan. Wanti-wanti titiang sampun mengatur. Terus aja ya. Iya. Terakhir. Yén dadi didik, mapan Ida Déwa masemeton sareng kami. Beli gelihan Ida Déwa. Yén dadi didik. Setonén beli lakar pelaksanaan ya. Alat-alat Ida Déwa. Ini mawinan sebet manah Ida. Tapi titiang sampun titiang ngraos, atin titiang tandeg. Kedropon sampun merapian. Ini titiang sampun uning. Kawan kuripan wantah ukuran. Kemawon nunas titiang, mangda titiang kena. Amin wani, itu mawinan sepet manah titiang. Wani, wikan ngraosang, yén kantos yadi dumonan ngalakan. Bos lakar. Niku mawinan titiang sepet ring manah. Punika pagawenan Ratu Matios teng Ratu. Sing bagus lah. Misi buka raos si Déwané napis. Ia biasa nanti di Déwané yang kemalun ni di Déwa. Malah kira bila berjalan peripan. Nah, suba kadung. Menawi nu masih ada atma nanti di Déwané. Sing ada aturan apa di sensor. Kalau kini mah. Suwun Palungguh Déwa menengagisan. Di suwun kalian ibu nenek jadi kalian gedé ada dengan kali ini. Pangkat saja banyu di Déwané. Pargia Palungguh Karyana. Palungguh Karyana ring pamraja. Mangda sampun nggih, ibu banyak. Ngatur ayah mriki ngapunten yen sapuniki. Berangkat malu jalanan kaki kami. Di subane pedek-pedek, ditu cening lakar mabaosan ring martapenan ibu, kengken kayu. Sakuala. Apa gelah namun kali akan bunga jati? Patut masih kurang gelah, ane merabi kema papuri kauripan. Bang sida anu yang ini. Cening dia jadi batin malu. Suwun Ida Déwa matenangisan. Putus ibune jadi. Tampil papuri kauripan. Bang sida dane Ida Déwane. Mai nampingin ibu, marengin ibu. Ritatkala ibu namun karya. Ida Hyang, pacang utus mrika papuri kauripan. Drago, Drago, bahaya. Mana anu merago nika sing namanya sing anu kita sampun. Yen dados sampun kita yen kita pengiring mrika nggih. Dia pamit ngiring ida. Nek adene kita pacaran ngiring ida, ngiring ida. Kan dados. Kira di titiang, Bos. Wau titiang. Nekatur sampun nyata. Wina puniki sangkan-sangkan taman. Susuda dadi pupuh adane, luas petonan Ida masih ngambilan. Duaning ibu jadi bapak dadak jadi napa karya. Patut kedua lah karya. Mangda kebaos satu dasar bersatu yang yen dasar peranti betul sing sama sing kebaos. Malih ingetan seni. Namun karya itu nak biasa. Awong ten betul biasa di Jawa. Awong tu pasti kegodang lakar itu bang sida. Masih jori pengajian sampun suruh itu waktu. Mangga asal karya dan memaki. Yen kadi sapunika, mangda titiang titiang taler manut kadi ketemu sarwi ya. Banyak duit ini kalau ini kan Ibu lakar terus titiang ibu belajar. Jaya Brahma Gong Lawas kali titiang. Titiang aturang suksma banget ring Ratu sareng sami. Nah, ini gini. Saya ini. Cang nepuk goban ci, kita bungkar ya, Dé. Nepukin goban ci, jangan ci bungkar, Dé. Cang matakon ke ci nak diolas tersinggung. Nah, aduh, matakon ci, cang sing tersinggung. Bomu kelo ci dadi jelema orahang. Adi cang takonin ci. Ané ngaé kan mémén cangé ci matakon, beli mémén cangé takonin. Mémén cangé begitu bola lala bangkung. Begitu di dalam puri ngoyong, mau takonin dulu. Sudah-sudah takonin. Bomu kelo ci dadi jelema, to patakon cangé. Bomu kelo. Bomu kelo, oké, sing, cang tepuk, cang cen, ci. Awak ci nyan cara jelema, sakéwala muan ci cara marmut. Kéné né. Jelék, cang. Jelék ci ka selekah ci to, nah, kéné ya. Ulan kebangan, kéto pukul bulus, bres kéto lekah ci. Oh, bukan. Bulané caplok kala rau, pukul bulus. Bres, cang. Cakal kéné bukan cang. Bukan ci kéné. Berarti panak kala rau, cang. Sing panak kala rau, panak mémén ci ja. Sakéwala ya cang tau maksudnya, cang. Asto matiang cang ci. Kok cang, tadi matiang. Nada jelék, lemoné dadi marmut. Cang sing taén ngewakin mémé bapa dadi marmut, apa pun to anak cang sing sareng cai. Kami ngono. Iya. Makanya sekali itu ini. Ya, nak diancang ci di apa, Pak? Oke. Keseng cine dulu. Keseng dulu. Hah? Layarnya sing lima gambar nih. Ini angkat cang mau hidup. Ini cang, cang mana lebih kuat, boleh uli UGD, cang. Gua kena dalam anu, mudah sing. Vertigo. Vertigo. Cek, cek, aduh, orang kecelakaan gitu. Ini bagus, bro. Ya, cik, ini ngomong. Kalau kami tidak sih ngomong. Bangun, bro. Kalau cang sebenarnya bangga cang lah nimpal jelék cang ci. Oh, bangga ini hijau, kan hijau bangga ini. Pertahankan wajahmu yang jelek ini. Karena engkén untung cang wajib. Untung, eh? Yén nganggur, umah céwékan. Sing benci sama saro pasti cang. Oh, gitu. Apa bagus nih. Perak jeneng nih. Ya. Tapi cang jelék, Pak. Kena cang sing jelék. Tapi ci bagus, kena cine kodan bagus. Adi tawang ci kena cang. Kodan sangkal sing bagus. Mun tawang cang ci waduh timpal. Aduh. Ya, ci aliang cang seniman. Tawang seniman. Apa? Senang mencari istri teman. Ci senior, ci. Senior, eh. Senang istri orang, ci. Sama-sama senang lah. Awak satu ilmu, ada. Ah, jadi ini. Aku tuh mau ngelah buku apa jadi? Udah jangan, Bang. Saya mantul jangan, Bang. Mantul cine main. Sing. Sing, enak kok aja. Mani mulih macan mantul ke takonan. Bang Sebas Mamelo, mantu mulih tuni tak dia? Mulih tuni. Oh, nggak sedang. Mulih. Ayo, nih, nggak tahu, ya. Ayo, iya, di mana, gua gini. Ayo, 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 ayo. Kopi manis apa pahit? Oh, pahit, pahit. Oh, pahit. Kopi serbuk apa kopi serbuk? Maksud gue, Kak. Kopi gondongan. Nah, nah, nah. Ini, Bos. Kita berdua-dua, kita kalau berjalan, gitu. Wah. Yang dia pedidi. Galak dia. Menang galak. Susah, Bos. Hah? Nyaman, eh. Kita baru punya. Kalau ada sih. Ayo, kasih membunyi mati ya. Bagus. Amah, amah. Sing waktu yang sing di sini. Ini ada di arah sini. Kawan sih. Kawan-kawan sih. Kejar kawan sih. Ayo, Adi lungsuran aturan. Nya aturan lungsuran. Tuh, Ci. Cara maling, mana sabuk baik. Tuh, bos nadi cicil gitu. Yang kene, yang kene. Jauh, itu lu aku. Malu cari kan, naik ke bus kopi. Itu lakoné komang cantik naik kopi lah. Oh, si Dani sih itu. Yén sing mula cai parekan sayang, mula nyipidang nak kurang ayam ini lagi. Jadi awak saja sing mesuara. Ayo minum, lu. Iya, bertingkah sih, goblok, udah sampurna. Dia perlu jajan sih. Kan ayo lalu, tidak. Tidak, tidak, tidak. Atau lakukan. Nih, aja ngomong-ngomong mama saja. Katos. Jajané katos apa lemo? Niki masalah paling gede. Gelasé katos. Ayo. Yén sapuniki tingkahipun niki beres. Pada main dulu. Ah. Ya. Makin mau. Iya, mula matakengan gerakan matur kaping gelah nih boyo-boyo usang kok ragat. Mangkin, mangkin, Bu. Mawinan kula niki matur sekadi sapuniki boyo sekadi manah. Ya. Puniki manakane apa? Kok kene ya marakan di puri. Jelana naken kopi amat bae kok aku ini. Ane rokoknya. Ya apa? Saja, Bang. Ampun, naik. Ampun, naik, Ci. Kita orang kan kalau laut ini. Ya fitnah, Ci. Udah ada orang kan kalau di kacang rene tadi orang di kalau laut. Hei, demi lah. Satuan si, mani-mani itu kayak mana? Seladi. Yang semua. Ya, ada sih, tidak ada lagi lingsir ini ya, ada lingsir. Bisa sih, juga lagi lingsir kemudian. Ah, jadi gini. Ini malu, bos. Nangkil, nangkil lah, ya. Yang bisa ngopi, ini. Ya, ini bisa mah. Nggak usah lepas. Ah, lah, bener, maka sudah kawan jadi. Dia malu sejabut tuh. Ada masuk pendidikan lagi lingsir. Kelakon. Hampir ya, ada itu. Ini, ya. Segot, yang ada tuh. Ini.